guys. Kita akan membuka unboxing Bumblebee-nya. Iya. Ini kado ulang tahun dari ayah. Aku sukain banget. Ayo kita buka. Iya, Bumblebee-nya warna apa, Rafka? Kuning. Oke. Bisa berubah jadi apa Bumblebee-nya? Mobil. Mobil apa? Mobil warna kuning Camaro. Wih, keren. Oke, silahkan. Buka. Bisa nggak Rafka bukanya? Bisa. Bisa dong. Wih, coba dilihat. Wih, keren. Wih. Terus bisa apa aja mainannya Rafka? Didiriin aja. Tapi nggak bisa Kakinya kenapa? kendor. Oh, dipegang aja sama Rafka. Nah. Terus punya senjata apa aja dia? Tembakan di tangan sini. Terus di kanannya pakai senjata apa? Di kanannya tembakan, bisa jadi tembakan. Oke. Bisa pakai helmetnya. Helmetnya kayak gimana coba lihat. Wih, tutup ya. Coba kalau dibuka helmnya gimana? Wih, itu kalau mau perang ya Rafka ya. Ini perutnya kenapa? Perutnya kenapa memang? Ya begini. Oke. Wih, gini ya kalau lagi diri ya jadi robot ya. Keren. Kasih jempol dong. Sip. Oke. Sudah? Dah, sekarang kasih ini dong sama teman-teman YouTubernya. Kasih penutup gimana? Oke, teman-teman, sudah dulu ya dari Rafka untuk ulasan unboxing Bumblebee-nya gitu dong. Ayo. Halo teman-teman, demikian ulasan unboxing Bumblebee. Terima kasih. Sampai jumpa kembali di Rafka Channel. Dadah.